Hello gamer ho, BGMI na kichem em? Na kichem a le nang le na clan member ho dia chance hoi tah aum e tulai tah. Gideon Media le Genevieve Makai na noiya Kuki Championship 1 lakh prize pool hung kigong in grand final hi lan ding ahi. Entry fee jong man lhom cha khat na dangka 500 ham bou a hung kigong ahi. Chule, nahet diu khat chu, July 15 masang nge nge a na kiregister ahile, dangka 300 seh seh a register fee na mu ding ahi ti jong kahin phongdoh kit e. Ahung lhung ding August date 4 a kona khu online a nahin kap pan diu na, pang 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 nahin khen diu, bo da da. Thao nom lou. Grand final chan hin kap doh jouse chu August 29, 30 teng la lan a na kap diu ahi. Kipa umin, chuman chu hin tin, ijemtia het be na nom nei hon, hiche contact number hi ga ve leu chun na kijih doh thei u, na ga call le, lamkai lang hon nahin pick up peh diu, ijakai nahin sei peh diu tai detail chan a. Oh, hoilai mun a hung kibol ding ham ti jong chu, phone a na call ding na lunglut mong mong le nahin sei peh diu tai ti chu kahin phongdoh e.